Ka segēiti? Ka stwen ast palāstai, Inga? Ka kwaitēi dirītwei? A tū ni waīda, kas stwen buwāi? Kas stwen ast? Nu, padirēimai. A kas lēmuns? Ni waīda. Tū? Sestrā? Mazīngi. As mēri, kāi tū stwen sākusi spārtai, stesse paggan wissan ast lemtan. Nu kāigi, kitawīdiskai ni mazzi būtwei. Ka peisāi stwen? Matemātikan. Matemātikan? Padirēimai. Ai, sta prawerru rēizintun, jā? Dwāi wārs dwāi, ketturjai. Dwāi wārs tusjai. Kelli? Dwāi na 10. Ai, alnā mukīnawei teinū, jā? Adder tū en skūli? Tēt jāu māka labbai, stwen anga dabber mukīntun si prawerru. Spārts labbai. Spārts labbai? Wow. Nu, dirēimai. Usjai plius. Ai, tebbei, aha. Nu, a kasse paggan ni 10? Ni ast stawīdan. Ni ast 10. Sta turēi blandans wisawīdiskans. Ni, čia geriausias pažymys. Ai, en pōlei sta ast ukawalnan? A, as ezze stan ni waīduns. Adder waīda, en Leītawai ast 10. Ukawalnans bals ast 10. Adder stwi zentli usjai. Adder ik tū turri trīns, ik trīs, sta ast normālan anga ni spārts? Nu, kaddan jāu ni ast labban? Kaddan ast trīs, dwāi be aīns. A labban ast, kaddan ast ketturjai, pēnkjai be usjai. Ketturjai, pēnkjai, usjai, jā? Nu, zentli, ik jāu trīs, sta jāu wārgan, jā? Adder ik ast aīns? Sta spārts. Spārts wārgan. Kāigi malnīkai prei wans mukīna si en skūli? Labbai. Wisāi malnīkai labbai mukīna si, jā? Nu, tēr majas kolēgis. A, adder turri ainuntkawīdans waiklins, kawīdai ni mukīna si labbai. Jā, a tenēi maitarauja, nu, stawīdai chuligānai. Jā. A ka segēi? Nu, mes turrimai stawīdan Teodoran. Teodoran? Aha, kawīds ni kwāi si peisātun, be prastai peisātun, bla, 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 bla. Be stas Teodors nikaddan ni kwaitēi mukīntun si, jā? O, kawīds waiklis. Be kelli ast stawīdai waiklei kāigi Teodors? Tūlan? Trīs. A ka jūs turritei stwen na swāise prūsnan stawīdan? Kas stas, sēran, jā? A kas sta zentli, sta tū ermēriwusi? A sta teinū wisaddan būlai tēt? Sēran. Pastippan gīwatan, jā? A kelli stūndins, dwāi, trīns? Sen undan. A sta sen markerjan tū segīwusi, sen? Ni, sen stawīdan ka nika speciālan. Ka nika speciālan per prūsnan, anga speciālan per ka? Jā, turri stawīdan kosmētikin? O, ka kwaitēi waidīntun? Waīda, ka as teinū stwen sindīwuns na pirman nōbawjan, be mennei perwaidinna si spārts deznimai pippeljai, kwēi tēi enskrāistwei be delpja si en stiklan. Tū ankstai stawīdan ni bēi widāwusi? As mēri, mazzi būtwei ketturins anga pēnkins rēizans as widāi, kāigi pippeljai, kwēi tēi enskrāistwei, be tenēi ni papresta, kāi sta stiklan. Adder teinū tū widāwuns? Jā, as widāwuns be bēi kirdīwuns. Kas sta ast? Twāise? Aha. Kas sta zentli?